Сәлам Республика. Хаума Башкортстаныбыздың бердәм халкы студиялы һездең менән Наил Юнусов һәм Галия Вахитова. Сәлам Республика проектының без бергә табан карайһыгыз. Ошы этап сиктерендә аднана бер тапкыр ырылдар кырын оештырабыз. Бүген һүдебез ык буе ырылдары йыйыны хакында булар. Һәм студиябыз кунаклары менән таныштырырга ашыгабыз. Тарих фәннәре кандидаты, Башкортстанның фәннәр академиясының стратегик тикшеренүләр социо-мәдәни анализ үзәге итәкчесе Юлдаш Мөхәммәтулла Юсупов. Хаумыгыз. Хаумыгыз. Эйлерте. Һәм тарих фәннәре кандидаты Әхәт Губай улы Салихов шулай бездә кунакта. Хәерле иртә. Хәерле иртә. Хаумыгыз. Әйткәндә бүгенге безнең программабыз ысынлап кунакларга бик бай, без туймазы ерлегеннән талантлы егетләрне сакырганбыз. Ул ык буе ырылдарына кагылган бөйләрне күрһәтербез, гимннарны тыңларбыз. Барыгы бүгенге безнең программабызда. Әңгәмә башында кунакларыбызга шул һораубыз. Үткән аҙнала безнең Илеш районында Кыргыз ыруы коры үтте бит инде. Нисегерәк узгардыгыз бу сараны һөйләп үтегез әле. Кыргыз ыруының йыйыны тәэсираттар бик матур калдырды. Үзем анда катнаштым, модератор булдым, бардым бит инде. Кешеләр бик әүдем катнаштылар. Гадәттәгесә Илеш районы бик матур әзерләнә, бик олы дәрәҗәле үтә бит инде саралары бит инде. Шулай Кыргыз ыруының йыйыны шулай ук бик зур, матур дәрәҗәле үтте инде. Һәм безнең яраткан һорау гербтарды кабул иттеләр. Гербты кабул иткәндәр, буга тиклем нидәре гимннары булгандар бит инде. Алар беренче тапкыр йылмайдар. Шуңа күрә бик әзерләнгән, ошо йыйындар нимә икәнлеген белгән кешеләр килгәндер. Бик әүзем дискуссия булды герб турында бит инде, ләкин без тәкъдим иткән проектты алар шулай кабул иттеләр. Күбеһенә охшаны герб һәм без әлеге артаман безнең эшебез инде геральдик комиссияга карай бит инде, курултайның секретарында бит инде. Шул бик матур үтте. Рәхмәт Илеш халкына, Кыргыз ыруына бик матур кунак иттеләр, бик матур үзләренең съездтарын кергәннәр. Афарин. Бүген ык буе ырылдары хакында һүз алып барабыз. Тарихка күз һалайык, ниндәйрәк ырылдар ул? Кайдарда көнитәләр? Туймазы районы тарихи яктан бик катмарлы, этник яктан, мәдәни яктан бик катмарлы регион. Чөнки Туймазы районы бит инде ниндәйдер юл буенда урнашкан, әле вакытта анда М5 юлы үтә бит инде, ләкин буга тиклем дә анан ниндәйдер бик олы юлдар үткәннәр. Әйтергә кирәк, ыруларга карасак, анда ике төп ыру яшәй, алар еландар менән әйлеләр. Әлеге вакытта Көнсыгыш Башкортстанда яшәгән 9 авылыннан күсеп килгәндәр Туймазы яктарына. Һәм әлеге вакытта анда таралып киткәндәр, һәм анда ошо ике ырудан бере тәшкил итә инде. Шуннан башка инде анда бик күп Тамьян ыруы урнашкан. Шулай ук байлар, аларның асаба йөрәләре бит инде, шунда ук белүсә бит инде безнең ошо ике калаһы, Октябрьский калаһы, бәлки шул ук байлар аның йөрәләрендә урнашкан. Кыргыз ыруы шулай ук анда тәшкил итә берничә авылда. Хандырык күл бу ярдарында инде Канлы ыруы яшәйдәр, Канлы ыруы вәкилләре. Һәм Туймазының көнчыгышында Кыбау ыруы. Әйтергә кирәк, Кыбау анда ошо Туймазы ерендә юл гына үтмәгән, анда хатта ыруларның йыйыны үткәндер. Электән элек. Һәм белүебезчә, Кандырык күлдән эрегәндә каяла башкорт тамгалары нәйтелгән инде, төшерелгән, кагылган инде. Анда Мең ыруының, Канлы ыруының, Йылан ыруының, Байлар ыруының тамгалары тәшкил итә. Ягъни, бәлки ошо тирәлә яшәгән ырудар, ошо Кандырык күлендә йыйындарын үткәргәндәр һәм анда үзләренең билдәләрен куйдылар. Әхәт Губайлы. Һәдимәр өстәрнегез. Без экспедиция вакытында без төрле авылларында булдык Туймазы районының. Һәм уларда төрле кешеләр белән очраштык бит инде. Безнең исебездә калган шундай ике вакыйга бар. Береһендә бер олы гына бер агай, үзе Караттамак авылында яшәй иде. Без Зәйттән күсеп килдек монда ди, һәм үзенең
Одан гына шәҗәрәһен яттан һөйләп бирде. Без борынгы шундай бер башкорт ырыуы дип үзенең шәҗәрәһе белән таныштырды. Икенчегә без Балтай авылында булганда, унда бер гаиләле бер инәй белән таныштык. Улар үзләренең әйле икәнен беләләрне һәм үзләренең шәҗәрәһен эшләгәннәр. Шәҗәрәлә бит инде бик зур гына тармаклы шәҗәрә, инәйгә 102 яшендә. Иң олы әйле кызы шунда осраны безгә. Менә шундый кызыклы вакыт. Бу шундый кешеләр менән осрашуларда һез ничектер теркәп бараһыгызмы? Теркәп барабыз. Без мәсәлән үзебезнең шундый Туймазы һәм Дәүләкән районында булганда менә шундый китабы бар иде. Монда шунда йөргән вакыттагы күргән материалларны ошла йып бастырга тырыштык. Шунда бар. Монда Төпкилдә авылының, Төркмән авылының тарихына кагылышлы материаллар да бар. Монда мәсәлән иң борынгы таштар мәсәлән безгә асыраган унда 18нче буаттың адактарында куелган Төпкилдә авылында бер ул вакыт өчен күренекле кешеләрнең кабер ташлары хүрәттә фотохүрәтләре бар монда. Шулай ук безнең институттан битендә ул яктарга элек-электән экспедициягә йөргәннәр. Бездән 30 ел элегрәк барган ул вакыттарда байгына китапханалар булган күргәннәр бит инде. Шул кешеләр бар иде дип безнең белән булган Салават агай бар иде, Хусаинов. Ул менә шунда бер китап бар иде, шундый китаплар булган кеше бар иде дип инде. Без шунда барып, шул кешене адресы юк иде инде, без аны таптык, күрдек балаларында ул китапларда. Акбуя ырыулары тарихынан тагыла ниндәй мәгълүматлар билдәле һәлә үттегез әле? Акбуя ырыулары битендә беләсә, без беләбез инде анда Елан ырыуы әйтеп киттек бит инде, Кыргыз ырыуы. Алар әлеге вакытта борынгы кыргызлар менән беренчедән, икенчедән Кимак-Кыпчакская миграция менән бәйле һәм әлбиттә ошо урын дип әйтергә була. Ниндәйдер урындагы халык ырыулар менән килгән ырыулар менән ниндәйдер катнаш нимә булды бит инде, регион булды, катнаша торган регион инде. Ягъни мин әйтеп киттем бит инде, тарихи яктан был регион бик актив рәвештә күсүләр булды бит инде, һәм әйтеп киттем бит инде, әйлеләр шулай уканда күпләп яшәйләр бит инде. Әлбиттә, алар бушка гына анда именно шул регионга килмәгәннәр. Әлбиттә, ниндәйдер ошо ягъни бәлки сауда үзәгенә килгәндәр микән, ниндәйдер корпоратив сауда ягынан бәлки килгәндәр инде. Шуңа күрә гел ошо регион Туймазы инде төбәге гел үзенә кешеләрне тарткан, гел анда ниндәйдер ошо бәйләнештәр һәм без бәйләнешләр булган һәм без аларны ырыу нидәр призмаһынан күрә алабыз. Безнең күренекле этнограф Раил Кузеев бетінде шул яктарда башкорт халкының формалашкан үзәге дип исәпләй торган бетінде. Бүтәнә билдәле бул мәгълүмат. Шуның өчен ул якта аснапта бик күп ырыулар осрашкан бетінде формалашуына башкортларның зур йогын тәйгән. Һәм менә ошо ерлектә иҗат ителгән Асаба башкортлары бию бар, аснапта урындагы халык менә мәдәният аша үзләренең ничектер рухын yetkәргә тырышалар, уларның гимннарлар язганнар. Бүгенге программада без аларның барында ишеттербез. Әлегә бөтә алган игътибар экранга Асаба башкортлары биюе.
Туймазы ҡалаһының Сәфәр өлгөлө балалар бейеү ансамбле һеҙҙең өсөн ошо бейеүҙе башҡарҙы. Программабыҙҙың икенсе өлөшөндә ансамблдең етәксеһе менән әңгәмәләшербеҙ һәм ошо бейеү тураһында ентекләберәк һорашырбыҙ. Үҙ фекерҙәрен еткерҙәр һәм студиялық ҡунаҡтары Юлдаш Мөхәммәт улы Йосопов һәм дә Әхәт Ғөбәй улы Сәлих менән әңгәмәләр табанда дауам иткәндә әле Ҡандракүл Туймазының ул нисәйтергә табиғи ҡомартҡыһы бит һәм легендаһы ла бар. Әлбиттә бик мөһим ҡомартҡы Башҡортостанға, бөтә ғаләмгә инде. Ләкин башҡорттар өсөн ул айырым ниндәйҙер ролен уйнай бит инде. Белеүебеҙсә, Ҡандракүл күле беҙҙең эпоста сағылыш тапты. Алдар менән Зөһрә эпосында бит инде белеүебеҙсә, Зөһрә ул шул уҡ Ҡандракүл буйҙарынан сыҡҡан бер ҡыҙ булып тора. Һәм ошо уның килеп сығышы инде, ошо ҡанлы ырыуының, ошо Ҡандракүл менән бәйле бит инде, һәм ул әйтеп тора, бәйләш уға ҡунаҡтар килгәндә, алдар менән үҙенең дуҫтары менән килгәндә әйтеп тора, мына беҙҙең Ҡандракүл, анда бик нейҙәр күп, бик бай күл, шуға күрә ул бик ниндәйҙер үҙенең ни бар инде, магияһы һымағыраҡ инде. 23 апрель Туймазы ҡалаһында ыҡ-быйы ырыуҙарының ҡоро уҙырға тора һәм был һеҙҙең өсөн яңы форматта уҙасаҡ йыйылыш, һөйләп үтегеҙ әле, нисек әҙерләнәһегеҙ? Әлбиттә, был ҡор яңы форматта уҙасаҡ. Быға тиклем беҙ айырым ырыуҙарҙы үткәрҙек бит инде. Анда айырым үҙенең общественный совет булдырҙык бит инде. Нейҙәрҙе ырыу башлыҡтарын һайланыҡ, ләкин әлеге ваҡытта нимәгә Туймазыла күп ырыуҙар йәшәгәнен өсөн беҙ анда ниндәйҙер дөйөмләштерелгән бер йыйын үткәрәбеҙ. Ягъни бер ырыуға ғына түгел, ә дөйөм Туймазы ыҡ буйындағы ыҡ ырыуҙарының башҡорттары йыйыны булып торасаҡ инде. Анда һәр бер ырыуҙан үҙенең делегаттары буласаҡ. Һәм уның башында тип ниндәйҙер координатор һымағыраҡ айырым бер кеше һайланасаҡ тип ышанабыҙ инде. Шулай, хөрмәтле дуҫтар, 23 апрель көндө уҙған сара тураһында әле һөйләшеүҙәр табында дауам итә. Студият ҡунаҡтар һеҙгә ҙур итеп рәхмәт. Беҙҙең инде программаның киләһе өлөшөндә Туймазыларҙың үҙҙәрен ошо студияла сәләмләрбеҙ һәм шулай уҡ ошо ыҡ буйы ырыуҙары билдәле шәхестәре, ниндерек мәдәни саралары, көнкүрештәре тураһында ла ентекләп һөйләшергә иҫәп тотабыҙ. Әлегә хәтерегеҙгә төшөрәбеҙ, программа был өлөшөндә ҡатнаштылар тарих фәндәре кандидаты, Башҡортостан Фәндәр академияһының стратегик тикшереүҙәр социомәҙәни анализ үҙәге етәксеһе Юлдаш Йосопов һәм тарих фәндәре кандидаты Әхәт Сәлихов. Ҙур рәхмәт һеҙгә. Уңышлы көн, ырыуҙар ҡоро, матур гөрләп үтһен. Бер нисә минуттан күрешербеҙ. Сәләм Республика проекты үҙ эшен дауам итә. Ошо йома 23 апрель Туймазы ҡалаһында ыҡ буйы ырыуҙары ҡор йыя. Күләмле сара хаҡында беҙҙең студиябыҙ ҡунаҡтары менән һөйләшеүҙе дауам итәбеҙ һәм улар менән таныштырабыҙ. Беҙҙә ҡунаҡта Туймазы районы хакимиәтенең мәҙәниәт бүлеге етәксеһе Рамзин Рафҡат улы Әбсәләмов. Хәйерле иртә. Һаумыһығыҙ. Һәм тарихсы, тыуған яҡты өйрәнеүсе Альберт Исмаил. Һаумыһығыҙ. Хәйерле иртә. Шулай да, Рамзан Рафҡатович, күләмле сараны уҙғарыуға әҙерлек гөрләйҙер. Тулыраҡ һөйләгеҙ, нимәләр әҙерләйҙер? Әлбиттә, күләмле сараны беренсе тапҡыр үтә әйтеп үтергә кәрәк. Бындай йыйын Туймазы районында, шуға күрә беҙ ентекләп әҙерлек башланыҡ. Программала инде беҙ беренсе һанлы гимназияла Шайморатов генералға бюст асыу тантанаһынан башлап китһәк, һәм шунда уҡ гимназияның Шайморатов генерал исемендәге музей менән танышып сығасаҡбыҙ. Һәм беҙ Родина мәҙәниәт һарайында инде төп сара була. Башта ҡаршы алыу һәм ошо сара эсендә беҙ инде башҡорт тарихи мәҙәни үҙәген асабыҙ. Был инде ошо сара сиктәрендә үтә һәм бик ошо беҙҙең Туймазы районында йәшәгән ырыуҙарҙың һәр беренең күргәҙмәләре бар. Бында шәжәрәһеләре, ҡул эштәре менән танышыу, этник әйберҙәр менән танышыу буласаҡ. Был беҙҙең икенсе этажда мраморный залда була инде. Шул күргәҙмә менән танышҡандан һуң инде
үтәсәк инде пролог була. Һәм концерт рухлы башкорт биюләре, йырдарынан торган концерт тәкъдим итәсәк буга инде әле сценарийдар әзер, язылган, мына репетициялар бара. Бүген дә кайткас ала берһә репетицияларга килә барабыз. Шундый Килгән кунактарда гаҗәпләндерергә, аптыратырга әзерһегез. Тырышабыз инде. Махсус биюләр куябыз, махсус йырдар язабыз, махсус номерлар әзерләйбез, ошо сарага тип. Әле әйткәндә, бик рухлы биюләрнең береһен карап үттек. Бу Алфаба башкортлары биюе, уны җитәкчеләр үзләре һөйләр, шулай әгәр дә теләгез булһа, фикердәр Алфаба уртаклашалар. башкортлары бию турында Дамир җитәкчесе Сәфәр Өлгүл ансамбленең җитәкчесе Дамир һөйләп үтер. Бұл сара секторында инде без бик күп фольклор байрамдары ла үткәреп киләбез бит инде. Һәрбер авылларда танышабыз. Элекке шәхестәр менән бит инде Туймазы районы элек-электән үзенең шәхестәре менән дан тоткан бит инде дип әйтәйек. Менә безнең күренекле композиторыбыз Әсәймә хат йырының авторы Әкрәм Даутов бит инде ул туган Ярмөхәмәт авылында. Ярмөхәмәт авылында туган, уның былтыр асыклануынса шуның юбилей кисәһендә әсәһе курайсы булганын асыкланык һәм шуның юбилей кисәһен үткәрдек инде тууына 105 ел тууына арналган Бибизәкия апай бик күп башкорт халык көйләрен уйнап, ул шуларда тыңлап, шундый халыкка якын итеп көйләр язардык шәхес бит инде. Һәм шулай ук бул бит инде Әйле руы вәкилләре, Әйле урыннан буга шулай ук Әйле руының курайсылары менән элек дан тоткандар, безнең Шокады баш авылында Иманголовтар яшәгән бит инде. Иманголов Иһангул агай 1850 елга ул. Шул заманында бик көчле курайсы булган, скрипкала уйнаган, ул үзенең бик күп малдары булган. Шул Бәләбәй базарына барып, атын һатып, патефон һатып, алып кайтып, үзенең авылына тәҙрә төбенә утыртыр булган һәм бөтен авыл халкы килеп патефон тыңлайдар. Патефон туктаган арала был курайын уйнап, бәйтеп талган һәм һаман туйдарда ансамбль дип әйтәбез инде, күп курайсылар сыгып уйнар булган. Моны истәлекләреннән, уның йыен язган Семейная хроника дигән китабынан укып беләбез. Һәм шулай Әсхат Мирзадигитов безнең бит инде күренекле драматург, безнең Туймазы районынан сыккан шәхес. Муса агай Сиражи бит инде Туймазы районынан сыккан, безнең менә Сәңгелдәк ярында бит инде йыр бар бит инде, шуның сүзләрен язган. Шундый билдәле шәхестәр менән дан тоткан төбәктә инде бездә шул нәйләргә кызылдык килтермәй матур итеп үткәргәйне сараны. Альберт, һеҙ тарихсы буларак, бына ошо ык буйы ырыуҙарының тарихын өйрәнгәндә ниндәй ҡыҙыҡлы мәғлүмәттәргә тап булдығыҙ? Һөйләп үтегеҙ. Беренчедән, башҡортлары дигән сүз, ул яңа ғына ҡалҡып сыҡҡан сүз түгел. Аны тарихи сәхифәләрҙә күрергә мөмкин. Менә 1730 йылғы реестрда, мәсәлән, ыҡ волостьлары китерелә. Безнең яҡ битен Ҡазан юлына, Ҡазан дорогасына кергән яҡ, шул Ҡазан юлында булған 22 волость арасында 14 ыҡ волости китерелә, аларның исемләре бар. Һәм бүген көндә күбесе юк. Анда ул вакытта ул хәтта Бөрҗән, Тәңгәүер волостьлары да булган. Менә күптән генә түгел башкорт урулары һәм авыллары дигән карта барлыкка килде бит былтыр. Ул картада мәсәлән ул волостьлар юк, күзәтелмәй. Ык башкортларның волостьлары. Ул карта күбрәк шул 1740 елдан соң булган географияны күрсәтә. Чөнки тарихтан беләбез, 1735 һәм 40 елларда зур сугыш була инде, һәм шул сугышта катнашкан кайбер башкортларның шул алар биләгән җирләре кулларын алына, асабалыктан мәхрүм ителәләр. Ләкин бу ык волостьлары үз эзләрен калдырган. Бүгенге көндә шәҗәрәләре бар, исемнәре бар, ономастикасы авыл исемнәрендә чагыла ул.
Мен шәхсән үзем Тамян ыруыннан булгач, мин күбрәк шул Тамян ыруы белән кызыксынам. Безнең Туймазы районы иң тыгыз яшәгән район, ягъни сан ягыннан иң күп яшәгән халык. Һәм әйтерлек бүтән авылларда берничә башкорт ыруының вәкилләре яшәй бүгенге көндә. Бер япракта гына без япракны гына алсак, анда безнең Асаба Елан башкортлары, Тамян башкортлары, Кыпчаклар, Әйлеләр, Сеңрән ыруы бар, шулай Кәкребаш авылы, шулай бүтән авыллар. Әмма Төмәнәк мәсәлән авылына килгәндә, анда Асаба башкортлары һәм менә килгән башкортлар 100% башкорт авылы. Анда Елан ыруы вәкилләре дә бар. Елан ыруы вәкилләре, алар бүгенге көндә дә аларның бу авылның шәҗәрәсе эшләнгән. Шул авылның якынча 10% Асаба башкортлары тәшкил итә. Калганнары Минзәле өязеннән күчкән башкортларның оныклары. Шуны өстәп әйтәйек, былтыргы елда без ел дәвамында шәҗәрә байрамнары үткәреп килдек бит инде. Һәрбер авылда төрле ыру вәкилләре килеп сыга. Менә Кәкребашта үткәргәндә безнең Елан ырулары яшәй. Елан ыру, Тамян ыру. Тамян ыру 40-тан ашу гаилә катнашты. Бик кызыксыналар тарих менән. Бөтәһеләр үзләренең асылына кайта шәҗәрәләрен тергезү менән Альберт Адипович уларга ярдәм итә инде һәм бик күп һәрбер авылда булмаһа күп авылларда үткәреп өлгердек мастер-классларда инде архив материалларына нисек итеп шәҗәрәне дөрес итеп төзү өчен менә мастер-класслар Альберт Адипович ярдәм итә. Моны инде безнең Туймазы районы хакимиятендә дә үткәрдек. Кызыксынучылар күп, шуга менә алдагы ел дәвамында ла, алдагы елларда ла шул мастер-класслар үткәрү инде планда тора безнең. Безнең шул шәҗәрәләрдән тыш тагын безнең төбәктә яшәүче хәвәскәрләр кием салым, көнкүреш әсбапларны җыеп йөриләр һәм алар бик профессиональ дәрәҗәдә эшләйләр. Алар һәрбер экспонатны алып, аның паспортын төзиләр, хуҗасы каян алынган, хәтта мөмкин булса шунда ук аның шәҗәрәсен дә теркәп баралар. Ягъни безнең район бүтән яклап үз тарихын, үз культурасын, үз телен өйрәнеп бара һәм бу тарихи мәдәни үзәкнең ачылуына күптәннән ихтыяҗыбыз бар Туймазы төбәгендә. Шуңа безнең өчен бу бик сөенечле, куанычлы вакыйга һәм барыбызны да тагын бер бәйрәм белән котлап китәсем килә. Безнең диалектыбыз рәсми рәвештә танылуына 1 ел булды менә. Төньяк Көнбайыш башкортлары диалекты. Дәүләт тарафыннан былтыр танылды. Һәм менә 1 ел үтте, тагын кабат ала берсә, шу көннәрдә без үз диалектыбызда диктант язырга җыенабыз. Диктантты аныграк әйткәндә, 24 апрель көндә шулай Төньяк Көнбайыш башкортлары диалектында ла диктант язырга мөмкин. Альберт Адип улы Исмаил үзе ошо диктор рәвешендә сыгыш яһайса. Әйткәндем, менә Туймазы районы әле һез үзегезнең гимнныгызны иҗаткәнһегез, бик рухлы гимн. Әйдәгез, уга фикер алышуга тукталу алдыннан башта карап үтәйек ошо гимнды. Унан соң инде һәркем үз фикерләрен уртаклашыр. Игътибар экранга. Yaşayımında başkırı ruhu Unmegeni başkırtmanı Andra gulden yarıdarında yaşayımınlegeni kanını
Сәлам Республика проектында ырыуҙар ҡоро һәм был иртәлә беҙ студия ҡунаҡтарыма ыҡ буйы ырыуҙар тураһында һөйләшәбеҙ. Студиябыҙҙа Туймазы районы вәкилдәре һәм Туймазы районына бағышланған гимнды тыңлап үттек. Оның авторы ла, һүҙҙәренең авторы Рәмзин Рифҡат беҙҙең студиябыҙҙа. Һөйләгеҙ әле. Туймазы районында йәшәгән ырыулар бит инде бездә әйтеп үттек 7 ырыу бит инде төп ырыулар һәм әле менә ошо байрамга сарага әҙерләнгәндә тагын бер нисә ырыуды таптык. Улар бәләкәй генә бер авылдың яртыһында гына бер өлөшөндә генә йәшәгән ырыулар бар. Әмма ләкин менә безнең төп ырыуларга быел Туймазы менән Шаран границаһында стелла куелды бит инде. Онда ырыулар язылган. Шул стелла куелгас бер вакыт башка уй килде. Туймазы районында яшәгән ырыуларның уйламадым да гимн булыр дип. Үзеннән үзе килеп сыкты инде, ял көне тилген язып койдым инде. Шул ырыулар яшәй, шул авылларда дигән һәмарак рухлы башкортлар дип. Теге һүзләре үзеннән үзе килеп сыктылар, һүзләре ята, менә ул декабрь айында булды. Һүзләре ята бер вакыт миңа безнең хәвескәр композитор, Татарстандың атказанган артисты Азат Имаев, ул бик күп йырлар авторы, Шәҗәрә турында уның йыры бар. Гел рухлы йырлар ята бит инде. Берәй безнең район турында һүзләрең юкмы берәй? Мен әйтәм, бер һүзләр бар ул, тура килер микән? Алып кайтып китте. Алып кайтып киттеләр инде. Кискә карай миңа баянда уйнап кына йырлап яздырганда ибәрде. Тыңлап кара әле, менә көйін. Шуның бик оҡшаны. Шунан Дим Шәрәфиев Себайдан теге фонограммалар яһаусы аранжировщик шылтыраттым да менә ибәрдем дә инде. Был да онытылды бер вакыт миңа фонограмманы ибәргән тыңлап карадык та. Егетләргә бердем менә егетләргә кызларга йырлап карагыз әле дип. Шулай итеп тыңданык та гимн киделә сыкты инде. Ул махсус уйлап утырып язылмаган, үзеннән теге килеп туган гимн бу инде. Азат Имаевка рәхмәт. Шундай теге мотор көй язды, халык қана қабыл етті. Бұл Туймазы районының гимні түгі, Туймазы районында яшәгән башқұрт тұрғылары гимні деп әйтейгенде. Шулай дөресрәк була. Туймазы районының гимні бар бит инде. Шулайрак дөресрәк була. Туймазлар ысылап та сәнгатькә бик оста, йырлайҙар да, бейҙәр да, йырҙар да ижад итәләр һәм бигерәк тә Туймазы ҡалаһында эшләп килеүсе Сәфәр өлгөлө балалар бейеү ансамбле беҙҙең республикабыҙ кимәлендә лә билдәле коллективтарҙың береһе, күп төрлө конкурстарҙа еңә һәм уның етәксеһе беҙҙә ҡунаҡта һәм тап Сәләм Республика проекты өсөн үҙе ҡуйған бейеү тәҡдим итә. Ҡыр йыланы байығы бейеүе. Рәмзин Рифҡат улы, ҡурайсы булғанда беҙ ҡурайсыны эшһеҙ ултыртмайбыҙ. Рәхим итегеҙ, әйҙәгеҙ әле. Аккомпания итһәгеҙ, беҙ ошо бейеүҙе ихлас менән ҡарап үтернек. Шулай итеп, Ҡыр йылан байығы бейеүе Дамир Ибраһимов башлай. Афарин! Дип бөтә алған республика менән алҡышлайбыҙ һеҙгә. Хөрмәт достар, Сәләм Республика проектын ҡарайығыҙ. Был иртәлә беҙҙә ырыуҙар ҡоро һәм ыҡ буйы ырыуҙары үҙенсәлектәре тураһында фекер алышабыҙ. Беҙҙең программабыҙ беренсе өлөшөндә беҙ тарихсылар менән аҙыраҡ ошо ыҡ буйы ырыуҙарының тарихына күҙ һалдык. Хәҙер инде тап Туймазы ерлегенән килгән ҡунаҡтар менән нисек йәшәйҙәр, нисек көн итәләр, ниндәй бейеүҙәре бар, ниндәй кейемдәре бар, барыһы тураһында әле фекер йөрөтөргә
уйлайбыз. Галия, рәхмәт. Һәм әле генә һеҙҙең өсөн сәфәр өлгөлө балалар бейеү ансамбле етәксеһе Дамир Хәлит улы Ибраһимов бейене ул үҙе ҡуйған бейеү башҡарҙы. Ҡыр, йылан байығы бейеү хаҡында. Дамир, әҙерәк тын алып алдығыҙмы? Һөйләгеҙ әле был бейеүҙең ҡуйылыу тарихы тураһында. Бұл бейеү ҡыр йылан байығы тип атала. Бейеүгә көйҙө Башҡортостанның атҡаҙған мәҙәниәт эшмәкәре Рәмзин Рафкат улы Әбсәләмов яҙҙы. Был бейеүҙә төньяҡ-көнбайыш башҡорттарҙың хәрәкәте күрһәтелә. Мәғлүмәтте мин Һабантуйҙа бер оло ғына ағайҙан күргәйнем бейегәнен. Шул хәрәкәттәрҙе ошо бейеүгә һалдым инде. Тағы ла сәфәр өлгөлө бейеү ансамбленең етәксе булараҡ әүҙем эштәр башҡарабыҙ. Бына Таштуғай уйындары, фольклориадаға бейеү ҡуйҙыҡ. Шунан Туймазы районда йәшәгән аҫаба башҡорттарына арнап аҫаба башҡорттарын бейеүен һалғайныҡ. Был бейеүҙе беҙ тапшырыу беренсе өлөшөндә ҡарап үткәйнек. Хәтерҙә әлер, хөрмәтле дуҫтар. Был бейеүҙә егеттәрҙең көс-ҡеүәте, батырлығы күрһәтелә. Үҙ ерҙәрҙең хужалары күрһәтелде инде. Әлеге ваҡытта беҙ 10-12 йәшлек баларға төньяҡ-көнбайыш башҡорттарын бейеүен ҡуйырға маҡсат итәбеҙ. Сюжеттан әлеге сер булып ҡалһын. Тағы ла бына ошо костюм. Ысылапты бик үҙенсәлекле кейем, уның орнаменттары. Был костюмды беҙҙең Туймазы районда этнограф Зульфия Краснова реконструкция эшләне. Ошондай күлдәк, штан һәм ошондай матур биҙәкләр. Ошо костюмға ҡарап бейеү һаларға булдым инде. Был ҡыр йылан башҡорттары кейемеме? Юҡ, был төньяҡ-көнбайыш башҡорттарҙың кейеме. Дамир, зур рәхмәт. Сәфәр балалар өлгөлө бейеү ансамбле етәксеһе Дамир Ибраһимов менән беҙ мына улар ҡуйған бейеүҙәр тураһында әңгәмәләштек. Артабан һеҙгә ижади уңыштар теләйбеҙ һәм бына ыҡ буйы ырыуҙарын ҡоронда һеҙҙең балалар сығыш яһай. Ала бирһен. Табашасларыбыҙҙы кем килә ала саҡырып ҡалабыҙ, әлбиттә. Зур итеп рәхмәт Дамир Хәлит улына. Хәҙер инде әңгәмә һуңында хөрмәтле ҡунаҡтар Рәмзин Рафкат улы, Альберт Әдип улы, нимәләр теләрһегеҙ, кемдәрҙе саҡырағыҙ үҙегеҙҙең ырыу ҡорона 23 апрелгә? Беҙҙең Туймазы районындағы ырыуҙар ҡорона инде үҙебеҙҙең райондан һәр бер ауылдарҙан инде һәр бер ырыуҙан делегаттар саҡырабыҙ. Делегаттар һайланды һәм һәр бер делегат, һәр бер ырыу вәкиле инде үҙенең докладынан сығыш яһасаҡ, шәжәрәләрен күрһәтәсәктәр. Теләрнем беҙ барыһына ла беренсенән һаулыҡ теләрнем һәм алдағы заманда инде үҙҙәренең тамырҙарын ныҡлап өйрәнһендәр, белһендәр, етеп булыуын белеү беҙҙең халыҡта бит инде мотлаҡ. Шуға теләрнем тағы ла шундайыраҡ беҙҙең йәштәр араһында ла өйрәнеүгә теләүселәр күбәйһен. Шундай теләктәр минең. Альберт? Мин дә балалар теләкләргә ҡушылам. Йәшләр белән эшләү маҡсат ҡуйылған. Инде менә бу безнең тарихи мәдәни үзәге ачылғас, инде бездең алдағы көндә эшләребез күп була дигән сүз. Шул эшләр белән һәм ғөмүмән халыҡ белән эшләү, пропагандалау булған безнең байлыҡны барлап, халыҡҡа җиткерү, менә шушы маҡсатлар алдыбыҙҙа тора. Бар маҡсаттарығыҙ тормошҡа ашыуын теләйбеҙ. Ҡунаҡтар. Сәләм Республика проектын беҙ бергә этабын ҡарайһығыҙ, хөрмәтле дуҫтар. Бөгөн беҙ ыҡ буйы ырыуҙары ҡоро хаҡында һүҙ алып барҙыҡ һәм студиябыҙҙа ҡунаҡта Туймазы яҡтарынан килгән бына ошо мөһим сараға әҙерлек тураһында беҙҙең ҡунаҡтарыбыҙ һөйләп бирҙе һәм уларҙың исемдәрен хәтерегеҙгә төшөрәбеҙ. Туймазы районы хакимиәтенең мәҙәниәт бүлеге етәксеһе Рәмзин Рафкат улы Әбсәләмов булды һәм тарихсы тыуған яҡты өйрәнеүсе Альберт Исмаил. Шулай студиябыҙҙа ҡунаҡта булды. Ҡыҙыҡлы әңгәмә өсөн ҙур рәхмәт һеҙгә.
Рахмат келгенегезге. Үзегезгә рәхмәт. Рудар Кырының бүгінгі сығарылышын Хыдыңсын Ғалия Бакетова һәм Наил Юнусов алып барды. Иртәгә Сәлам Республика без бергә этабы Сакмагыш районына багышлана. Шулай ук карамай калмагыз. Күрешкәнгә тикләр. Сау булыгыз.